Kuchokera kwa ine purezidenti wanu wa anthu osauka woyamba muno m'Malawi, makamaka mu nyengo imeneyi imene dziko lonse ndilonjenjemera, dziko lonse lili lotunthumira, dziko lonse lagwidwa ndi mantha malinga ndi chisoni ichi, ngozi imene yatigwera, ngozi imene aliyense wa ife okonda dziko lake komanso kulemekeza moyo wa munthu alibe mayankho, ndipo mafunso ndi ochuluka kwambiri kuti kodi zimenezi zachitikazi ndi chani? Amalawi ambiri mwakhala mukundilembera mameseji, mwakhala mukundiyimbira mafoni kuti ine ngati purezidenti ndisangokhala koma kuti ndilankhulepo pa chisoni chimene chatigwera. Ndafuna ndikuwuzeni Amalawi kunena kuti imene inu mulili ndi mmenenso ine ndilili. Inenso ndathodwa kwambiri, ndili ndi chisoni chachikulu poganizira kuti Saulos Chilima adali bwana wanga, adali purezidenti wanga ku chipani cha UTM ndisadachoke nthawi imeneyo, ndipo ndidakhala naye bwino kwambiri. Komanso osangokhala kuti ndidakhala naye bwino, koma ndinkamkonda. Pa ichi muziwe kunena kuti chisoni ichi, pamene inu mukulira, pamene inu mukuthodwa, inenso ngati purezidenti wanu ndi inenso wolira, ndi inenso wothodwa. Motero kuti ndikukupepesani kwambiri inu Amalawi pa ichi chimene chatichitikira, chimene ife tonse ngati dziko sitidayembekezere. Kwakukulukulu ndikapepese banja la malemu a Saulos Chilima komanso mabanja onse a anthu amene tawataya mu ngozi imene yatichitikira kuno ku Malawi, ngozi imene izakhale m'mitu mwathu tikukumbukirabe, ngozi imene izakhale yopasa mafunso, ngozi imene tizakhale yopanda nayo maansala. Koma ndafuna ndinene ichi kunena kuti china chilichonse chimene chimachitika pa dziko lapansi limafikapo siku limene chilungamo chake chizadziwika. Ino ndi nthawi yonena kuti ife tiyeni tisiye kunena zambiri, tiyeni tisiye kukhala anthu ozikonda, tiyeni tisiye kuwaloza ena zala, komanso pamwambamwamba pa zonse tiyeni tisiye zipani zathu kumbali, tisavale makaka ena aliwonse mu nyengo imeneyi, koma tikhale ngati Amalawi amodzi ndikugwirizana, makamaka mu nyengo imeneyi imene tikuwalira azibale athu. Ndi nthawi yosausa, ndi nthawi imene ngakhale ine zanditengera masiku kuti ndilankhule. Ndili wofoka, ndili wothodwa, ndikumafunsa kuti but why Saulosi? Saulosi, why Saulosi? Why now? Izi zinditengera masiku kuti ndikajambulenso ma audio a the DC monga amene amabwerera siku ndi siku, chifukwa ndine wolira. Mundisiye Amalawi ndilire, chifukwa wolira samamuseka pakamwa. Saulosi, Saulosi, Saulosi. Mzimu wako ndi mizimu ya anthu ena onse amene anali mu ndege imeneyi, mizimu yanu iwuse mumtendere. Zikomo Amalawi.